Waduh. Ini ngopi, ngopi. Si, kija. Si. Nggih, Om Swastiastu, rahajeng tiang rahina sané mangkin titiang sareng penyuluh Basa Bali Kecamatan Buleleng sampun wénten ring Pura Segara Rupek ugi nglaksanayang persembahyangan. Kedah sapunika prasida aturang titiang matur suksma. Ini para penghuni yang ada di Taman Nasional Bali Barat, tepatnya di sekitaran wilayah Pura Segara Rupek. Binatang-binatang yang masih Sini ada rusa, ada babi. Ini habitat asli mereka, hutan seperti ini. Babi hutan. Mono biasa ya. Gahar. Gintung ada, Satria. Merah. Kita bawa kayu sini. Magending alu. Gak bisa aksara Bali. Awas, Mang Gege. Apa? Tuh, Pak Ji. Hah? Piringnya mana? Ini, ini, ini. Cepat angkat, cepat angkat dia, cepatnya. Sisi lontong kali deh. Udah cepat, eh. Tangguang nah, apa jelasan juga. Itu lagi putih bawahnya. Ini, Wak. Ini, ini, ini. Abang, abang. Abang, abang. Jangan sih, coba deh, Budi. Kok ngalir mah, kok ngalir?